Chronicles of Ningthemsana, Konithoi Subatangkak. A feeling without a name. Khaludaba nungshiba, yingludaba maithong, oininglabasu aitagi, tamlamdrabadi laibakta, kung nashitpa malangna, pokhigadra ireigum, luptha khigani ipagta, inagtagi labkhiduna. Mahakna Robert tahairaga, mairabu oina chatkibado, mahusagi matau natabana, Leo kharadingai. Adubo thoina khanjilode, ningakpada tauba nupani khangmana. Masu meeting halaglaga ngahak phammi. Fi hong luge khanna, magi katamna kagi taubaga, monado ngang-ngangdana changlei. Imanabi na tinari singsa achinbi ngakta ngaikre. Aida ngaire komliba. Migina moktoiba, ke-kedana lambi soroksida punna chatminariba. Aikhoigidi market chatpapau hongnabana helle taurise. Ngang na changlakpaga lepliba Leo obada chap leptuna hangi. Sanadi tamo, yumda halaba natra. Leo kudang da siriba garido da haifet yinglaga khumi. Madi yoroktrine, ngayak wali, ngayudana kuiroi. Mataududa monadu phet haidoglaga isau lang-langdana chatpa hawi. Tauradawni simasu, magi linda haibidusu yumgi thabak lei haidana yade. Simana yumda laini khangde. Yare, ngaizararoi, kanamta, aigi thoba chachakhragi. Asumna ngang-ngangdana thokhibado, nungaitradana Leo, praptanaduna thongsil yokhraba nupidugi mangda lepsilaga hai. Kadai chatni haibano, tamuga chase. Aidi thabak leiti. Monadu taha khumge taubani. Adubo mana chatkadoriba thabak asida Leo purabadi hina chanagani khanduna nokfet tawraklaga Leo gi khudangda chingi. Anido chingaduna lakpana monana pamliba mafamdu yawre. Nupagi kotuba teller oirami. Leo bu haipet insilaga mona miyai chalaba nupadudo onsilli. Uncle, tu size to sigi nupa sigi laurasi, khara phasana lobiyo. Nupado Leo obada famlambadagi hogattuna hairei. Ibungo Leo, thabak lairabadi yumda oina kaubiraklasu yai. Chummi coat ama tuninglabadi, purit ama pamlabadi yumda oina kauduna size measurement gi thabak chathabani. Adubo Leo noklaga makokto hairei. Monadi thuptuna thamliba fidak mai amdugi maraktagi ama kanna khalli. Mana khalluba mi aduda paksarani matagum. Dark olive machugi fidak ado makutna thilli. Mafam adudagi laklaga Leo gi nakta changlei. Nupa aduna nokmi size oliba adu yinglaga mona noktuna hangi. Tamo nangse wanglaga fazaingo. Leo karino haibagum sukchilap yengi. Nupido khongkap amagasu changsilagtuna hai. Nakhoi mari tinabasa wangbasu hairap loina mani. Hoi yampung chana wanglaga khasiktang muscular oi. Yamnadi nattaba. Aduga yampung yaina masa parap wangi. Aduga tamona amuk fit oiraga wangbata yam phasabado oi. Mairavadi kedawrama. Mana kadaida chithore. Nupado ningsinglakpada mona oinarap tahiduna noi aduga taplap khummi. Yambung di khangde, haifam khangde. Lepton chapmane. Makut khutsa adusu sangtak. Madi nangum fit oide. Yambung chagum muscular oide. Aduga yambung yaigum naso parap taude. Khangde yambung di khutsem yaudana hendok henjin leitana yam natural oi. Aduna ni nakhoi wang bahir manarasu mana khasiktang hin mamalise. Leo tung olubado amuk laisilaglaga khummi. Nangna telarda puraklaga aigi size olhallisidi aikhoi marigi anem awang pananabu oire. Wahaiduda mona nokfe tawramlaga tabli changsilai. Makhutna pairakpa phidak machit aduna Leo gi lengbalda haifatang yali. Mana changsilakpada sor thinglap tawkraba Leo su
ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯣꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯆꯥꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯌꯦꯜꯂꯣꯋꯤꯁ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯨꯆꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯆꯨ ꯇꯅꯥꯟ ꯉꯧꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ, ꯃꯆꯨꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯄꯛꯂꯗ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯤꯌꯣ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯂꯤꯗꯤ? ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯣꯅꯥ ꯈꯪꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯉꯧꯕ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯠ ꯇꯨꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯠ ꯇꯨꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯣꯅꯥꯗꯣ ꯐꯤꯗꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯌꯣ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯠ ꯇꯨꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯈꯠꯂꯨꯕꯅ ꯂꯤꯌꯣꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯠ ꯇꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯅꯞꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯤꯌꯣ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ, ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯅꯔꯨꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯩꯖꯩ ꯆꯠꯂꯕ ꯀꯥꯡꯉꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒ ꯕꯤꯙꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯤꯛꯊꯔꯛꯄ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯕ ꯆꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯧꯔꯨꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯏ꯫ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯊꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯖꯕ ꯎꯄꯥꯜ, ꯂꯩꯖꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯊꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯪꯀꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯠ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯞ ꯂꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯂꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯣꯟ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯑꯗꯥ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯄꯥ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯦꯗꯤꯡ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯝꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒ? ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯇꯧꯊꯧ ꯇꯣꯟ, ꯑꯩ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯟꯇꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯐꯝꯃꯣ, ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯊꯩꯅꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫
ton chumi haibagum amusu makok tu nomi. Nangsu na khoi uncle gida laiba matam thok tu na. Matam duda khoi ani thengna khibani. Liogi machal lai haiba khanglubusu. Mana to konung da lak po ibana nang budi khangludabani. Mafam aduda thengnabada angang oiriba aigi thamoina matang chadaba wakhal yamna khankibani. Kaidorage yambung yai. Nahan kay haidaba wa yamna hairise. Robert makok tu tapna haiduna. Khangde. Aina hangningli kaino haiba ay khangde. Ngasi aigi punsida awatpa amata laidre. Matam adudagi hauna nangonda yengkiba midingso ngasi phawbo hongdri. Hongani haibasu thajade. Adubu karigumba ama watpagum thamoisida fawribase karino khanduna sum lambida pakhum thiba thorakpani. Aduga nanakta yausilakpani. Phare yumsumi leitabani aina sum leithokpase fajade. Leijahoro. Si haiduna Robert hogulakke tawi. Tanja chana kopi puthoraktuna thamle. Mikup asigi mi pairakpa amadi akiba pumnama mohmol minok amana namthaduna ton tablap hairei. Kofi si matang thakpi kho yambong yai. Aina ko chen yambong yai na pamba khanduna lolhanbani. Wahai duda amuk sunungai zade chatki honarangba adu tapna famthai Robert. Zura kaya hauki kharana ayukki liklani kharana inglaba numidang wairamni adubo ahingi thabal oirabaso olanglaba nungthilgi masak oiba anidumadi kamdauri ngasai sana ibe mana gari de ek phamlakpa adudagi anido wa ngangnade mausa oirabadi mairaba marai amadi yetkadabani adubu ngasai soina kaurakkiba maming adunara magi thokpa lei Helen sanasu magi thokpa phamli mi chama phaminarabaso mathantagi sangsar ama simduna leijaba ngamba nupi adudadi tuminna leiba mikup ado thoina awaba oidi adubu phamna sana ibema magi obsap tawbagi hainabi adu horai hek ubada la yekpa hero adugi gari adu mali Mustang car adugi yauriba music player da cassette hapam adugi manakta mamaida Audrey Hepburn yekpa cassette amasu taaduna lei loina na amuba machugi mayek amana cassette adugi mathakta favorite one haiduna tharibado ubada Helen sana haipetang paithoi maramdi mana Oxford da first year da changlakpa matamda mabu Audrey Hepburn mali haiduna mayamna hainakibani Hauzik maandre haiba natte adubu toina urakpana hau nganglamba adudi lepkhibani Mina mabu mali hairiba nupi adubu mai chanadaba nupa asigi favorite actress oirambaduda pairibani paina adum lakpana mayum yorakle leirak changlamdagi machin aduda khami thauzilaroi khangladuna Helendu phatkum thakre karigumba kharadi hairamgatra khanna nupa masu muktuna ngaibani adubu nupiduna chungring sangkinaba tawrakpada mairaba thongdu fat hanglaga kumtharaklaga sahum amada lonsilli mai leiruraba Helen sana khangprek khangna yingli nupa adu koina prap laklaga nupidugi manakta lepi mikup khra leiramlaga pisum asukpaduga kalapna hai kaigino engona yambung yai koraido wahaidu de Helen sana masadu pura leisilagalaga khumi Yambung oina laklamgani haibadi aina kamaina khangni nganglibadu mari makhong samnaraktabana mairaba marai yatpham leitri aduna ama hekta khumjilli yambung kaina nangna yambung kawba yabra hekta tamona bebar kaigano haibagi kawbani kawraroi hayengkhei machin machaduga pangkhumna khumbaduda mairaba su khumi mi onagera onaroira lawbula aga yungfok thinbiradi thank you adoda haidong natro Angang nena sang itata khalido kaino Helen sana mige adumni he ngangnabasi amukta tawzaraktriba thabakni atay oirabadi ma tokani adubu mairaba oibasida khoidawdu pangsauda saungningi nahangi manil khara leibaga masu kalap khummi
ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯒꯤꯐ ꯑꯦꯟ ꯇꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯅꯨ. ꯅꯪ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯇꯥꯛꯂꯤꯔꯥ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ. ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯄꯅꯤꯁꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯃꯣꯂꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯪꯉꯒꯦ. ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯂꯥꯝ ꯀꯣꯠꯂꯝꯃꯨ. ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯁꯨꯛꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯀꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯤꯂꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯔꯣꯌꯦꯜꯇꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯧꯅꯤ. ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯁꯤꯕꯗ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯦ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯕꯥꯛꯀ ꯅꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯥꯍꯧꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯗꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯣꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯇꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯉꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯇꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ. ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯈꯨꯟꯒꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯎꯔꯦ. ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤꯒꯤ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯣꯕꯔꯠꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ? ꯌꯦꯡꯂꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ. My first love, without even knowing it. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ. ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ. ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯔꯣꯕꯔꯠꯀ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯔꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥ ꯇꯊꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯦꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯤꯌꯣꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯤꯔꯨꯗꯦ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯕ. ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ. ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯎꯠꯂꯝꯂꯒ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯍꯦꯂꯦꯟ! ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨꯝꯂꯨꯝ ꯂꯥꯎꯕ ꯂꯩ ꯁꯥꯠꯇꯕ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯛꯋꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯧ, ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯨꯝꯊꯔꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯒꯨꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠꯀ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯔꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯂꯤꯁꯨ
ꯃꯄꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯛꯄ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫